Sa bik ah caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Sunday zan thawngṭha kan i ruah dingmi cu aho sinah dah kan kal hnga, aho sinah dah na kal hnga ti kha a tlangtar si lai i Mirang holh in cun to whom shall you go? Aho sinah dah na kal hnga? Jesuh Khrih nih a zultu oh Jesuh Khrih a zultu Peter a zultu kha a hal hna tikah nannih ta nan kal ve lai maw tiah ti i Peter nih a lehnak bia kha a si i cucu Johan a ngam paruk a hme 66 69 ah khan kan hmuhmi si i Johan a ngam paruk a hme 66 in 69 kha rel hna lai kan zaten Bawipa ṭih zah bu van dir hna usih law hmunkhat ah Pathian bia kan rel ṭi hna lai. One, two, three. Cu ruangah cun a zultu tampi cu an i let ṭhan i an zul ti lo. Cucaah Jesuh nih zultu 12 hna kha thawh hna i, Nannih ta nan kal ve lai maw? tiah a ti hna. Simon Peter nih a leh, Bawipa, aho sin ah dah kan kal hnga? Zungzal nunnak bia a ngeitu cu nangmah pei na si cu. Atu cu nangmah hi Pathian sinin a rami mithiang na si kha kan zumh i kan hngalh tiah tiah a ti. Cathiang relmi Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. Kan zate kan ṭhu hna lai. I atu American Dream US ahcun mino tampi nih mi tampi nih Laimi lawng si hlah mino tampi Khrihfa zumtu aa timi tampi nih Pathian an kaltak cuahmah lio si i Laimi zong hi Bawipa kan kaltak cuahmah ti hi hmuh khawh ngai si. Nai ah Indiana kan hawipa nih Laimi kan sining kha research biatak tein a tuah i mino pazah dah zei percent dah biaknam phan zei bantuk dah biaknam phan ti pawl kha research a tuah tikah Laimi zong kha kan tlau ngaingai biakinn he aa hlatmi kan tam chin lengmang ti kha hmuh khawhmi kha si. Aho sinah dah kan kal hnga ti te kha kan tlangtar sehlaw kan khon zuat ah Lai mino tampi high school kai tiang cu biakinn ah an i pe i Pathian lei an i pe i asinain college an kai tikah biakinn ah an i pe ti lo. College an kai tikah sualnak lei ah nuamhnak lei vai nuamhnak lei ah a tlu a tlaumi lan a tlau lanmi a tlumi kha an tam kan tam chin lengmang ti kha hmuhmi kha si. Mi tampi nih Pathian bia kha khati khan Khrihfabu he an i hlat, Jesuh Khrih he khan an i hlat i Pathian an kaltak cuahmah lio kha a si. I khika ah Jesuh Peter nih a timi cu kan zumhmi kha kan hngalh cang tiah a ti. I kannih cio zong kan zumhmi hi kan zumhmi hi kan fiang lo kan hngalh lo a si ahcun kan hmun kho lai lo. Cucaah kan zumhmi hi ahodah a si, zeidah a si timi kha kan zumhmi kha fiang tein kan hngalh lawnglawng ah kan hmun kho lai. Jesuh Khrih cu a zultu tampi a ngei hna i mi thong nga leng kha nih an zul. Cu mi thong nga nih an zulhmi cu Jesuh Khrih kha ahodah a si ti kha fiang set an hngal lo. Chang khuaruahhar a tuah kho. Changreu panga nga pahnih in rawl a dangh hna tikah an duh a tling, an hna a ngam, an paw a khim tikah Jesuh Khrih kha an zulh i Jesuh Khrih kha ahodah a si, zeidah a si, mi zeidah a si ti kha fiang tein mi tampi nih cun an hngal lo. Sihmanhsehlaw a zultu 12 Peter na lehnak ah cun nangmah cu kan zumh mithiang na si kha kan zumh i kan hngalh cang tiah a ti. Cucaah cun nangmah le keimah zong kan zumhmi hi zeidah a si, ahodah a si timi kan zumhmi Khrihfa kan zumhnak hi kan zumhmi Pathian hi fiang tein kan hngalh lo a si ahcun a luala men in Khrihfa biaknak kan rak i pum, biakinn ah kan rak phan sawh a si ahcun caan rau lo ah hika ah mi tampi nih Jesuh Khrih an kaltak bantuk in khan kan, kan kaltak ve sual lai. Cucaah cun kan zumhmi kha fiang tein kan hngalh kha a biapi tuk. I Jesuh Khrih nih zei ruangah dah mi tampi nih an kaltak ti si ahcun Jesuh Khrih nih a cawnpiak hna tikah a cawnpiak hna i changreu panga le nga pahnih in rawl a dangh hna. Le a cawnpiaknak ah kan Bible carelmi an hmai deuh ah khan a van langhmi cu Jesuh Khrih nih a cawnpiakmi hna ahohmanh zul a ka duhmi cu ka thi le ka sa. Nan ding nan ei lo a si ahcun ka zultu nan si kho lo tiah a van cawnpiak hna tikah mi tampi nih zeidah a si? Cu bantuk cawnpiaknak cu a har tuk tiah an ti i Jesuh Khrih kha an kaltak hnu an chitnak kha kan hmuh khawhmi kha a si. Next slide khan zoh law. Zei ruangah dah an kirmi kha kan zoh hna lai i hika ah a hme 26 nak ah Jesuh nih cun biatak kaan chimh nan ka kawl i nan ka kawl hi ṭhawnnak ka tuahmi thil hngalhnak caah khan a si lo nan duh zet in changreu nan ei caah khan a si tiah a ti. I zei ruangah dah kha zultu minung thong nga leng nih an kir tak ti si ahcun an rak zulh hnawhchan kha a rak an rak aa palh a rak i palh. They follow for the wrong reason. An rak zulh hnawhchan cu Jesuh Khrih biak duh le Bawipa ca i pek, Jesuh Khrih hngalh duh taktak ah khan zumhnak ah khan si loin Jesuh Khrih nih a tuahmi khuaruahhar hmuh duh le changreu ei duh rawh an pawkhimnak fangfang caah khan Jesuh Khrih kha an rak zulh. Cucaah cun nangmah le keimah zong Pathian he kan i pehtlaihnak hi umhar phen men ah kanmah min ṭhatnak men ah kanmah minthannak men ah kanmah langhnak men ah rian kan ṭuan kan zulh a si ahcun caan sau a kan nguh lai lo. Music kan tummi zong siah Khrihfa upa nubu upa rian kan ṭuanmi zong kha cung uktu hruaitu si duh men sawsawh ah worship kan tummi guitar kan tummi kha kan thiamnak piah duhnak sawh men kanmah langhnak sawh men i Khrihfabu kan i pek i Pathian rian kha lungput in kan ṭuan si ahcun caan sau kan nguh lai lo. I cucaah cun mi tampi Jesuh Khrih zulhnak na letnak cu an rak Jesuh Khrih an zulhnak kha anmah duh zet in changreu an ei, an pawkhim, an hna ngam, anmah duhnak tlinnak caah khan rak si. Cucaah cun kannih cio zong Bawipa he kan i pehtlaih Pathian rian kan ṭuannak Jesuh Khrih kan zulhnak ah hin kanmah duhnak tlinnak ding si loin amah duhnak tlintertu dingah khan a zultu dingmi kha kan si. A pahnihnak ah zeiruang ah dah an kir timi cu kan zoh lai. A pahnihnak an an kirnak ruang cu Bible ah cun a chim lo natein piangthar ruahnak in khan van tuak ko usih law fellowship with the wrong crowd kha minung thong li thong nga pi nih Jesuh Khrih an zul i an kirnak a ruang kha pakhatnak cu an rak zulh hnawhchan a ruang kha aa palh. A pahnihnak cu an hawikom an pawngkam ummi kha an komhmi hawi a ṭhat lo caah a si. Zeidah si ti si ahcun a um lo natein kan lung ah van ruat hna u sih law Jesuh Khrih mi thong nga cawnpiak atu bantuk ah hin mei bantuk zong um lo i tlang cung cawnpiaknak kan va zoh ah khan i chanh chin lengmang zong dawh khi si. Zeitindah mi thong nga vialte meih loin Jesuh Khrih cawnpiaknak kha ngaih khawh hnga ti kha khuaruahhar ngai kha si. Le eko khi aw hiti van chim rak kirmi khi cu a um lai ti kha ruah pah a si i zeitin an va cawnpiak cu um ko seh zeitindah kha lio chan meih loin mi thong nga vialte sinah bia chim khawh ti kha khuaruahhar hrimhrim kha si. A changreu panga le nga pahnih karhter chim lo kha le an ruahmi cu kha minung phan chim tikah Jesuh Khrih chim tikah hika group a dang khi va chanh chin dawh lengmang zong khi ruahmi kha si i kha kha cu van si rih ko selaw mi tampi an kirnak cu Jesuh Khrih cawnpiaknak ka thi le ka sa nan ei lo ahcun ka zultu nan si kho lai lo tiah cawnpiaknak an van theih tikah mi pakhat nih maw kei cu ka zul ti lai lo a cu bantuk cawnpiaknak cu van ti tikah a pawng ummi pa nih khan ah nang zong na zul ti lo ah na kir si ahcun kei zong ka kir ve ko lai an van ti pakhat nih khan ah ka hawile vialte an kir dih i kei zong ka kir ve ko lai tiah Jesuh Khrih cu pakhat hnu pakhat in an kir tak lengmang i mi thong nga vialte a dihlak in cun an kir tak. Cucaah cun zeidah ka chim duh si ahcun Pathian nih thluachuah pek minung pakhat khat khi thluachuah pek a kan duh an duh tikah a duh tikah a minung hawi a hmang zungzal. Cu ve bantuk in Satan zong nih khin minung pakhat khat hrawh a kan duh tikah khin minung hawi a hmang zungzal ve. Pathian nih Abraham cu thluachuah kan pek lai tiah a ti natein Pathian nih Abraham thluachuahnak kha minung hmang loin a pek lo. Methuselah si ko lo ma cu? Mah sorry Methuselah cu sorry si lo. Ah minung hmang in khan Pathian nih thaw a chuah lengmang. Minung pakhat khat kha kanmah cio zong Pathian thluachuah kan dong i thluachuah kan dongmi khi Pathian thluachuah kan ti ko. Asinatein minung hawi hmang in khan Bawipa nih thluachuahnak a kan pek. Cu ve bantukin Satan nih hrawh a kan duh zongah hin minung hawi hmang in pawngkam minung pakhat khat hmang in khan minung hmang in a kan hrawh zungzal. A hmang minung kha a hmang ve. Cucaah cun kan komhmi, kan umṭimi, kan hawikomh kha a biapi taktakmi kha si. Hawikom ṭhalo he naa kom peng si ahcun Pathian lei ah karhlang cu chim loin Pathian he naa hlat deuh chin lengmang ko lai. Hawikom ṭha nih Pathian lei ah a kan hruai khawh bantukin hawikom ṭhalo nih Satan lei ah a kan hruai ve. Hawikom ṭhalo nih Pathian he aa hlatnak lei ah a kan hruai deuhdeuh ve. Cucaah cun zultu tampi an i letnak cu hawikomh an hawikomh ṭhalo le an komhmi ṭhalo ruangah khan si bantukin kannih cio zong kan minung hawi kan komhmi hna he khan amah hi kan i kom tikah Pathian lei ah maw ka hruai hi he kan i kom tikah amah nu va huat le va rem lo ti kha si loin Pathian lei ah hruai lo in Pathian lei he aa hlatnak lei i a kan hruaitu si ahcun duhsah te hrial zong kha a ṭha ko. Kan hawikomh ruangah Pathian he i hlatnak cun kan hawikomh hlat kha a ṭha deuhmi kha a si. Cucaah cun kan komhmi hna le kan umṭimi hna kha a biapi tuk i hawikomh kha ṭha tein i thim ding si. A hlei in mino hna zong mino sianginn kainak ah Pathian lei he a kan hlattertu hawikomh kha kan hrial hna dingmi kha a si. Jesuh nih a cawnpiakmi hna thawngṭha biatak nih cun zeidah a langhter ti si ahcun thawngṭha biatak nih cun a pakhatnak ah a hme sawmruknak ah khan biatak nih cun a pakhatnak ah minung a kan ṭhen zungzal a ṭhen ṭhennak a chuahpi. Cu bia cu a zultu tampi nih khan an theih i a cawnpiaknak hi a har tuk. Ahodah cu bantuk cu a ngai kho hnga tiah an ti. Ka thi le ka sa nan ei lo ahcun ka zultu nan si kho lo ti cawnpiaknak kha an van ngaih tikah hi bia kha mipi nih an chimmi kha si i next slide ah van kal sih law. Cucaah cun thawngṭha biatak biatak hi kan duhmi lawngte hi pul nan duhmi lawngte hi pulpit ah kan chim men lai lo. Theih nan duhmi lawngte nan fel tuk rem tuk timi lawngte hi pulpit in an kan chimhmi si lai lo. Caan tampi ahcun kan theih duhmi hnak hnak in kan rak herh taktakmi cu zeidah a si cun kan theih duh lomi kha rak si. Kan damnak taktak ahcun kan duhmi hnak hnak in kan duh lomi hna kha rak si. Ngandamnak ca zong ah hin kan duh tukmi ei ding tirawl pawl khi kan ngandamnak khi khi hnak in khin kan duh huaha lomi tisik an hnah pawl khi ngandamnak ah a rak ṭha deuh bantukin thlarau lei in ngandamnak ding ca zong ah hin kan duhmi thawngṭha lawngte Pathian bia kanmah pom ning lawngte hnak hnak in kan rak pom kho lomi kan duh lomi kan rel ah khan skip dingmi lawngte kha bantuk hna kha kan rak herh taktakmi kan damnak ding caah cun a rak si. I Jesuh thawngṭha biatak nih cun ṭhennak a chuahpi. Luke a ngan 12 a hme 51 nak ah vawlei cungah hin remnak tlunter awkah ka ra tiah ka ra tiah dara nan ka ruah remnak si loin ṭhennak tu tlunter awkah ka ra tiah a ti. Jesuh Khrih nih vawlei ka rat hi remnak si loin ṭhennak tlunter awkah ka ra tiah a ti. Zei he ṭhen awkah? Sualnak he khan i ṭhen awkah kan nun hlun i sualnak na rak kan ṭemṭawnnak nun hlun he i ṭhen dingah sualnak kan rak tuahmi he khan i ṭhen dingah hawikom ṭhalo he i ṭhen ding zongah ṭhennak tlunter awkah khan ka ra tiah a ti. Hebru a ngan pali am hi 12nak ah Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kap hnih har vainam nakin a har deuh. Hliah hlanlak in a cheu khawh nunnak le thlarau an i tonnak tiang hliahcang le thlik an i tonnak tiang a cheu khawh tiah a ti. I Pathian bia cu kan nunnak hliahcang le thlik an i tonnak tiang kha vialte kha Pathian bia nih a cheu a ṭhen khawh i cucaah cun thawngṭha biatak nih cun sualnak he khan a kan ṭhen i hawikom ṭhalo kan nun hlun kanmah taksa duhnak he khan a kan ṭhen. A pahnihnak ah thawngṭha biatak thawngṭha nih cun zeidah a chuahpi ti si ahcun a kan hnuh draw a kan hnuh khoika lei ah dah a kan hnuh Johan a ngan 12 a hme 32 nak ah vawlei hin hler ka si tikah mi vialte cu ka sinah kan hnuh dih hna lai tiah a ti. Vawlei in hler ka si tikah Jesuh chimmi si mi vialte cu ka sinah kan hnuh dih hna lai tiah a ti. Korin kuat khat a ngan pakhat a hme 21 nak ah minung nih amah fimnak in Pathian hngalh khawh lo ding kha Pathian nih a fimnak in a rak tuahmi a si. Kan chim kan chimmi hruh bia tu hin Pathian nih zumhnak a ngeimi cu khamh a duh hna tiah a ti. Zeidah ka chim duh si ahcun thawngṭha biatak nih cun Biatak thawngṭha nih cun Khrih lei ah Pathian lei ah khan a kan hnuh i aw kan nunnak kha kan hngalhter i Pathian zeitluk in dah kan herh i Pathian lei ah khan biatak nih cun a kan hnuhnak kha van chim ka duhmi ka si. A pathumnak ah thawngṭha biatak nih zeidah a chuahpi ti si ahcun a kan hmuhsak direct lam a kan hmuhsak zeitindah zeidah Pathian duhnak a si zeitindah nifatin te kan nun ding a si ti kha lam a kan hmuhsaktu a si thawngṭha biatak cu Salm 119 105nak ah na bia cu ka ke caah mei-inn a si ka lam caah ceunak a si tiah a ti. Salm 25 hme pali Maw Pathian na lam kha ka cawnpiak hna law ka hngalhter hna tiah a ti. I cucaah cun thawngṭha biatak biatak thawngṭha cun nifatin tein zeitindah kan nun ding a si, zei lam dah kan zulh ding a si, zei bia dah kan chim ding a si, zeitindah kan nun ding a si timi kha Pathian bia nih cun a kan hmuhsak i hmaizerh ca kha an hmuhsak men lai lo, hmai kum hmai thla ca tiang kha a kan hmuhsak men lai lo natein step by step kar khat hnu kar khat in zeitindah kan nun ding si ti kha Bawipa nih khan lam a kan hmuhsak. Cucaah cun lam zulh ding kan theih lo a si ahcun thawngṭha biatak Bible ca kan rel a tlawm caah a si. Cucaah cun nifatin te kan nunnak ah lam hmuhsaktu Pathian bia kha rel hna usih. Lam hmuhsaktu, lam a kan hruaitu Pathian bia mei inn a si a ti. Pathian bia cu ceunak a si ti. Cu ceunak cu nifatin te kan nunnak ah Pathian duhning kar kan hlan khawh nakhnga ding caah Pathian bia Bible ca kha rel hna usih law thawngṭha biatak kha lam hmuhsaktu ah khan i ser hna usih ti kha van chim ka duhmi si. I cucaah cun Jesuh Khrih nih a zultu hna a halmi hna hi kannih cio zong kan i hal dingmi kha si. A hme 67nak ah Jesuh nih timi cu cucaah Jesuh nih a zultu 12 hna kha a thawh hna i nannih ta nan kal ve lai maw tiah a ti. Minung thong nga nih an kal tak dih cang Jesuh Khrih kha. Cucaah a zultu 12 hna kha a thawh hna i nannih teh nan ka kal tak ve lai maw tiah a ti hna. Nihin ni caan ah atu lio caan ah mino tampi nih Pathian an kal tak cuahmah lio a si i mino lawng si hlah nutung zong patung zong si ko mi tampi nih Pathian Khrihfabu he an i hlat cuahmah i Jesuh Khrih hnak nakin vawlei chawva, vawlei nomhnak, vawlei thilri he khan an i neih chin lengmang an kaltak an hlawt cuahmah lio ah hi Jesuh Khrih nih a zultu a halmi hna nannih tah nan kal ve lai maw tiah a timi hi kannih zong a kan hal vemi a si. Cucaah cun kan pawngkam ummi kha nang teh na kal ve lai maw van i ti hna usih tuah. Nai a ka hal le ka hawipa cu kal ve lai kal ve lai tiah. Ka chim hnawh cang ka ṭha tein na ngai lo cun kal ve lai kal ve lai nan ti ka cu. Cucaah cun nihin ni caan ah Pathian bia biatak kha mi tampi nan kal tak i Khrih zumhnak hi atu ah Khrihfa zumhnak hi ṭhancho lei panh si lo khin a ṭumchuk lei kan panh cuahmah cu vawleipi Khrihfa zoh tikah khan zeicah si Khrih kha an kal tak cuahmah lio an kal tak thluahmah cang. Cucaah cun kannih teh nang teh na kal ve lai maw kei teh ka kal ve lai maw timi kha kan a kan hal ciomi a si. Jesuh Khrih a zultu 12 lawng si loin a zumtu kannih vialte zong hi nannih teh nan ka kal tak ve lai maw tiah a ti. I hi Jesuh Khrih nih a halmi hna hi Joshua nih Joshua ngan 24 a hme 11nak ah Joshua nih a miphun Israel mi hna a halmi hna a challenge mi hna he khan aa khat ngai i Joshua nih Israel mi hna cu Egypt ram in an chuak i Kanaan ram an lut tikah Israel mi hna nih siasal biak le Pathian kha an kaltak lengmang tikah Joshua nih a timi hna cun a challenge mi hna Israel mi hna a challenge mi hna cu cun Bawipa biak kha nan duh lo a si ahcun nihin ah hin nan biak ding cu i thim u. Tiva khattelei ralram ah nan pupa hna nih an biakmi pathian hna maw asiloah an ram nan umnak a simi Amor mi pathian hna dah nan i thim lai? Kei le ka innchungkhar tu nih cun Bawipa kha kan biak ko lai tiah a ti. Israel mi hna zong Joshua nih zei pathian dah nan biak la ahodah nan zulh lai tiah a ti. Jesuh Khrih zong na zultu hna kha nannih teh nan kal ve lai maw tiah a ti hna. Cucaah kannih zong atu lio caan ah Joshua nih a mi Israel mi hna a challenge hna bantukin Lai miphun zong Lairam in Kawlram in Kan ra i mi tampi nih an kal tak cuahmah lio Pathian Khrihfa biakinn hi an hlat cuahmah i Pathian an hngal lo i vawlei lei ah an kal cuahmah lio. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a halmi hna Joshua nih a miphun Israel mi hna a challenge mi hna hi kannih cio zong i hal hna usih law nang teh kei teh kan kal ve tak lai maw kan kal ve lai maw ti kha Jesuh Khrih nih a zumtu vialte hi a kan halmi a si ko ti hi ka ruahmi kha si. I Peter nih a lehmi hi ka uar tuk. Peter nih a lehmi cu a hme 67nak ah khan a si i Peter nih a lehmi zeidah a si tiah cun Simon Peter, Peter hi study va tuah amah character te khi Peter tinak te lawng khi va study tuah Jesuh khi nih bia a hal paoh le Jesuh khi bialehnak a um ting poah ah khin zultu 12 hlan ah amah peng hi a leh hmasa mi khi aa liklak taktak. Zei bantuk poah Peter nih Jesuh khi biahalnak poh khi va zoh law Peter nih a leh hmasa peng. Peter nih le Jesuh khi hmanh kha ruahnak a cheuhmi si le mu. Ah pamen cu si lo. Simon Peter nih a lehmi cu Bawipa aho sin ah dah kan kal hnga tiah a ti. Zungzal nunnak bia a ngeitu cu nangmah pei na si cu tiah a ti. I hi Peter nih a lehnak hi kannih nang le kei zong kan lehnak si aho sin ah dah kan kal hlei hnga? Lawmhnak duh ah aho sin ah dah kan kal duh hnga? Mi tampi zei ruangah dah Khrihfa biaknak cu an kal tak i Khrih cu an kal tak ti si ahcun lawmhnak an duh, nuamhnak an duh, nun duh dimnak kha an duh. Asinatein Jesuh Khrih sin dah ti lo sin lawmhnak tling taktak hmu kho si lo i Jesuh Khrih sin dah ti lo si ahcun kan sual ngaihthiamnak zong aho sin hmanh ah hmuh khawh si lo i Jesuh Khrih sin dah ti lo ahcun nunnak zong hmuh khawh si lo. Cucaah cun aho sinah dah kan kal khun hnga? Kan ngaihchiat caan zongah Pathian Jesuh Khrih sinah kal ko hna usih. Vawlei chawva sui le ngun nakin Jesuh Khrih tu he khan i naih chin lengmang tu kha i zuam hna usih law atu kan chan lio kan caan lio ah mi tampi nih Khrihfa biaknak an hlawt an kaltak Jesuh Khrih an kaltak cuahmah lio ah hin mi tampi bantuk mi thong nga bantuk si loin a zultu 12 bantukin nangmah sin dah ti lo cun aho sin ah dah kan kal hnga tiah amah Khrih sin tu khan naih chin lengmang in kar hlang ko hna usih. Zeicah ti si ahcun nunnak a kan pe khotu cu amah Jesuh Khrih lawnglawng a si i hnangamnak luatnak a kan pe khotu kan sualnak vialte a kan ngaihthiam khotu zungzal nunnak a kan pe khotu cu Jesuh Khrih lawnglawng a si caah Jesuh Khrih hi fuh neih chin ko hna usih ti kha tuzan thawngṭha kan ruahmi selaw kan zate caah Bawipa nih thluachuahnak kan piak piak ko seh.